La, la. La, la. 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 Sè sampon ngèdhâ' bhândhâ. Arèya, ya, malah terus. Sudah nèka nyamana. Mantan Sri Panggung. Rukun Family. Mili. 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 Ma' ghun pos-ngaposè dhika kabulâ rèng binè'. Napè ta' terro dhika along-polongan? Ye. Iyo. Penetrasi saya, Bu. Ayo, penetrasi. Sè mola jhâ' polo sanga'. Pèndhâ rakyat Demak ngèrèng kabbhi. Iyo, pèndhâ. Lèma'. Ma' ghuna lerrek dhika kabulâ, Lè'. Dhika kabulâ. 1000 administrasi. Ada. Alerrek dhika kabulâ. Terus ada. Yo. Yo. Enga' jhâ' andi' jhânjhi idhâng. Yo. Andi' jhânjhi. Tarbung manyang soro andhâi, andhâi sènga' labung. Bilâ andi' kalèbun nyaman, jhâ' bâu-bâi, èobâi ampo budhu. Jhâ' bâu-bâi mon pon nèka nyaman. Sasa. Apa ma' cerrèng bâ'na, Lè'? Apa, Lè'? Terjadilah kecelakaan kecil. Mek benturan. Nèka sasapa ma' èdhâ-pèdhâ. Heeh. Betul. Sè molja Pa' Kalèbunna Sudana. Betul. Bapa' Kunista dhika kabulâ, kabulâ patolos èman. Heeh. Kabulâ patolos èman ka sampun. Dhâri dâlemman abinda ka dhâ-bendhâ tèmor. Sudahnan pas dhâddhi kalèbun. Napa polè wa' bâdâ dhâri dhâ-bendhâ abinda ka Leggong Bârâ'. Bilâ dâpa' ka Leggong Bârâ', pas dhâddhi kalèbun. Ya, kalèbun, Mas Hoya. Yeay. Ya, memang, memang betul, ye, ye. Apa? Heeh. Dari pesisir-pesisir naik semua. Yo. Bulâ èman kan ngajhâk tèdung. Kemma Ka' Suhamat mata ongghâ rè. Kadhika bulâ Ka' Suhamat saronen, saronen. Nyaman bilâ pon dhâddhi kalèbun. Ka' Suhamat Tètèt bâdâ dimma rè? Ka ra'yat jhâ' pabâdâ attas bâbâ. Ah, sami-sami merata. È dimma Ka' Suhamat saronen ma' ta' dhuli ongghâ. Ghi' maro bâsa rajâ, èpalejjhâ' dhâddhi pèssè kècil. Yo. Soro bâgi-bâgi laju marè, Ka' Suhamat. Ra'yat dâpona padâ ongghâ. Yo. Padâ ongghâ. Apa? Yusuf, Sami Naik, Mat Hawi. Ta' dhuli toron. Dâri bhungana. Mat Hawi. Kak Sattar. Kak Mat Hawi. Kak Surahman Tetet ponongghâ. Yâ. Kemma Asmawi Tetet rèya polè. Sè nyampoè Pak. Bodo, bodo. Ta' nèngalè, ta' nèngalè. Molaè sabbhân sè enga' bhâi neng kèng kaulâ ta' dâ'. Ustad Mahbul, la padâ ongghâ. Ida kendhil, ta' kalèbun dâ' pasèr, dâ' pasèr. Dâ' Yusuf Tetet jhâ' dhuli toron. Jhât nyaman. Bilâ pola tèdung. Talangkong Jumatin, nyolok Kak Surahman Tetet. Ajhâjhâr sambi jhâr-ngonjhâr. Jumatin nèka parlo Surahman Tetet. Nyaman, Pak, kalèbun sudânan dhâddhi kalèbun. Ah, ta' nèngalè, ta' nèngalè, Jumatin. Maaf. Ah, pateppa'. Sè la sabbhâr orèng ajuju. Ta' nèngalè dâri bânnya'na Kak Jumatin. Nèko Jumatin molaè ghellâ' ngèrèm li-bâliyân. Napè polè Asmawi Tetet, Surahman Tetet, Yusuf Tetet. Sa'abiddhâ Pak kalèbun sudânan. Ta' along-polong. Heeh. Ustad Mahbul. Sana bingung, di sini bingung, selalu bingung. Yeay. Ya, Mat Hawi. Pèssè makalowar dâri ATM. Èkèsèk-kèsèk, cèt, kalowar. Oh, om. Pèssè bâng, oh, om, ko. Bilâ nangalè, pon cè' jembhârâ. Bilâ nangalè, pon cè' jembhârâ. Coy! Coy! Ye. Ta' anapa najjhân ta' dhuli toron, Pak Kalèbun. Beres. Ra'yatta ghi' ta' ongghâ kabbhi. Dhiyâ ta' biyasa, ra'yat binè' ta' ongghâ lakar. Produser. Èkakila'akan lako ngajhâk along-polong rèng binè'. Kalangkong. Kadhi kabulâ nèser ongghu. Ye. Awoyo, woyo. Saloy, saloy. Èkakila'akan lako ngajhâk apolong, kadhi kabulâ nèser ongghu. Ye. Ye. Cek, cek, cek. Asik. Agoyang. Agoyang. Kak Mat Hawi nèka anyas celleng, Lè'. Sè madâteng bulâ bhândhika idhân. Hei! Asaloy. Ajhânjhi bilâ pon padâ bhândhika èpatekka idhân. Nah, ibu-ibu. Rajina Ustad nèka burung ke. Ustad Mabur.